Reyliangmei khou, asei tuang online service tuang viewers guay ta Khrista zanc khou rui riu e, khatni neihlamei tuang Christmas greetings tiilou ni the. Azanc ruina Ruiminguang Luipanmei twna kau e. Kumna aniu Dimapur Rongmei Baptist Church tuang youth biak khou rui ni neihlamei tuang Christmas lu present swlou puni. Kumna aniu tuang pastor khou rui ni aniu pari gaymei kingchamna puni. Aniu 2020 tuang tingkum tuang khamlingmei bu khou bam the. Kumna Ravguangc tuang lat paan rui asei aniu dingna bam e. Aniu khou ryanramei ni azu ariu kan e, kumna naumei ni azu pak kan e, kum sini katuang latkaeng rui aniu ta katiulou da re. Kumna asei tuang service khou rui ni zaengsina bammei ni nai bam nuh e, ryanrana bammei ni azu nai bam nuh e. Ravguangc ruina suloumei sw diu. Kumna Christmas tuang neihlamei khatni rih ngammei, chuzaenghmei tuang suaihiam ta naimei sw diu. Meic guayna ta Khrista puanmei kakum kaganv tuang neihla zaenggaymei greetings khatni salam ti e. Meic guayna khou Khrista tuang chuzaenghmei naimei sw kandiu. Kumna sei hei aniu guang puanclou nimei tuang kakum kaganv guang timei zaeng khou rui na sei aniu Khrista tuang puatmei tuang lu ni aniu guay sw kan the. Sei hei Dimapur Rongmei Baptist Church chaban nunc guay rui na, kumhmei na cho Meri pam khou zipna ba rey reyna zip bammei na hei twmei tuang lu suan chuyna suanlou kan e. Seimei tuang Bethsaida Ministry khou kadam lan samna Ravguangc tuang guangcdic tidai pammei khou taanc chamna bammei chaban nunc guay khou Kaipouc Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan di tho. Kumna sei hei aniu meic guayna rui mata khat kathay nchamlou khang Nang lung khou Jisu khang bam nai dei, alung khou Jisu Khrista khang bam nai dei twmei hei meic guayna aniu mata khat kum zauc nchamlou khou, sei hei aniu Christmas guang puni the twna kakum kaganv tangc de timei zaeng khou rui meic guayna rui sei hei preparation for Christmas, Christmas khang rui twna sei hei khouringh khou na kaman kungmei chamdalou bammei nai gay the. Thowkumhmei rui katuang church, katuang kaikhunc, katuang town city khou decoration hei lupa lakh lakh tiilana decoration hei sw chuyna swlou bam gay the. Thowkumhmei rui na katuang puan rey lupa ching ching tiimei tuang puan hei Christmas sw ni the twna aniu guay chamdalou bam gay the. Kummei tei aniu nthukmei tuang question thu, asei nang tuang ramneila hei Jisu rui pianlou nuhmei tuang kachangmei ramneila dei? Asei nang lupa lakh lakh keyna ntingna bammei hei kachang kalingmei tuang ramneila aniu neihla bam tuang dei? Tingkauh tuang ramneila ni, tingkandih tuang ramneila na ni twmei aniu meic guayna kakhan bam khang nai e twna salou ni e. Aniu lungning sing khou rui Khrista ta laaloumei ramneila kiu chang sw bam khwan tei aniu sangaymei e. Kummei tei kakum kaganv na guang tina aniu meic kai ram riak swna talum lungc tina ntiangbu rui pat bammei tuang panty khou aniu lungc bammei tei thu aniu sansimei sw puni e. Christmas tuang purpose aniu fulfill sw mak puni e. Christmas tuang suaihiam tei aniu laatow mak puni de twmei kum salou nimei tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista sei guang puanloumei hei aniu zaucloumei ganv khou Ravguangc na ngampri rimeipu, katik kahymdaihmei, kagunc kaga nai kameipu, kummei tei sei liu kai liangmei lwn swna Bethlehem tuang guay kai khou guang puanloumei hei tabui khang rui cho twna aniu guay chakloumei ganv khou kabah kathuk hei mpeyna nthuk e. Kalam thu Ravguangc tuang ngampri rimeipu, Ravguangc tuang attributes kagunc guay tei zaumei ganv khou He is omnipotent, almighty twna sa e, ngampri rimei, mi mu ngam mak ding thei ni twmei makmei Ravguangc de kamei hei. Hei tang khou omnipresence, lik sik sikmei Ravguangc, lik sik sikmei samei asei mi twn hei bamlou, nthuan thangc tei bam dat, kadaw thangc tei bam datmei ta ramh e. Tiki second khat tek tu keymei ganv khou hei twn ni bam, thangc tei ni bam, khuk tei ni bam, kabam kathuicna khou presence sw bammei, bam lik sik sikmei Ravguangc, ngampri rimei Ravguangc e ti tuang e. Hei tang khou omniscient, thay makmei Ravguangc, thay dut dutmei Ravguangc, kamei hei Almighty God e. Kummei tei asei liu keymei tuang lwn swna Bethlehem tuang guay kai khou puanloumei tuang bam si makna, guay kai khou, ginbang kai khou puanloumei tuang bam makna guay kai khou puanloumei hei very meaningful. Aniu khang tabui zaeng rikmei hei di liu keymei tuang swlou bam tuang cho twmei hei aniu zauc e the. Kabah mpeyna kakhan patna bam khang nai e. Mi hei tabui zaeng khou rui cho tei the, aniu ta paap khou rui kanlou khang liu keymei lwn swna katuang gunc guay tei, katuang ngam guay tei, katuang pumtan guay tei ganlou dulna Bethlehem guay kai khou puanlou tuang the ti tuang e. Kum timei zaeng khou Philippians 2 tuang 6 le 7 khou Paul rui kumna hylou e. Kakhou samei Jisu Khrista khou Ravguangc lwnlung nai bam sini, kamei Ravguangc le nchamc de twna ning mak khwan e, sa e. Verse 7 khou tiki kachwn phuak khou rui katuang guay ganlouna mbaanv lwnlung laa the, kamei maansei guatna lungc guang the. Mi samei kabah thu, Ravguangc lwnlung nai bam sini samei katuang gunc guay, katuang taw sa kamei gun attributes, katuang power, ngam guay tei nai bam khwan sini, kamei Ravguangc le de twna chaklou mak ge, kamei proud swmei, daih riu sw mak ge. Ravguangc le nchamc de twna ning mak ge twna sa e, kamei Ravguangc de tiki thu katuang liu keymei lungning kiu. Kumna kachwn phuak khou rui ta tu ta de, verse 7 khou tei, kachwn phuak khou rui samei tu maansei khat rui nang kum ni the guangna patna theiclou tu thu, kandih pa guay khang nang theiclou ni de twna, ganv khat rui katiumei ramh makmei, ndiumei ramh makmei, kachwn phuak khou rui ni, ai guang theiclou ni ding the, ai ramh mak maansei khat na sini kalou nimei nai twna mak khe twna, katuang gunc guay tei twna sa e, katuang guay tei samei tu katuang gunc, katuang power, ngam khou guay tei ganlouna mbaanv tuang lwnlung laa the, maansei swna chaguan ana sei hei mi tuang lungc guangmei tuang the ti tuang e. Kumzaeng khou rui na sei e, Khrista rui na, why Christ emptied himself? Kahym guay tei tabui zaeng khou rui ganlou tu guang tuang cho twna sa e the. Ramhbaihmei na mei ta sa kumna, because he loved humankind. Kamei maansei guay ta nzian pi zaeng khou rui e. Paap khou thei bam khwanmei aniu guay tei gulou khang, thuak patlou dat khang, chang baihmei ai rui ramh mak, baihmei mak khe, ai maansei guan lana guang puanclou ti the, guang puanclouna theicloumei ramh mak kaniw khang chang baihmei mak ge twna Poubauhmei Jisu Khrista rui sei guang puancloumei tuang the. Kumna sei hei Christmas aniu ngaina bammei hei katuang ramzian ti hei aniu thaylou bam de. Ngampri rimei Ravguangc hei ti liu keymei tuang lwn swna kai nganvmei tuang thiak khou Aniu nang ai nganvna guay kai khou puanclou bam mak ge kummei tiki, ngampri rimei Ravguangc rui na guay kai khou guang puancloumei nang ta ata nzianpui zaeng khou rui e. Aniu nzianmei khou kabah thay bam de. Jisu Khrista tuang ramzian khou aniu kalingmei khou laalou bam de. Ramh tei baihmei tuang other sense, otherwise laa bam tuang ni. Ganv khat pu hei Christmas guangmei tuang lam khou, Christmas guangmei tu hei e twmei tuang lam khou, karapei khat khou hei raclou ni twna guang khwan e twna sa e. Kumna kamei rui kai the, kai rui na, karapei dang khou tei kai rui na, Apei, Jisu rui nang ta nzian ni tei, twna heipu tei samei ganv khou, hei karapei tei ra, ta, Jisu ni ta le langna, ai kummei karapei ta nzian ni tw bammei kiu, twna karapei rui sa daw e twna sa e. Ai mi salou nimei thu, aniu neimei tuang karapei kumna, karapei rui laa kamei tei worldly tuang, mbaanv tuang nzianmei khang zat thangc laa ting the. Kummei tiki Bam Jisu Khrista rui na aniu khang guangmei tu hei tei ramei ti tuang e. Asei aniu ni Jisu Khrista rui guangmei tuang purpose, katuang ramzian ti hei aniu baih thangc kakhan baih lana aniu lungc bam khwan ni the. Aniu tuang panty khou ni asei Christmas tuang purpose kiu fulfill sw ni tu ram mak ge ti tuang e. Khrista khang aniu tuang lungning khou bam nai dai twmei hei taw hei question daihmei khat the. Kalam thu, taw aniu Mary khatni Joseph rui na ginbang kai khou bangloumei tuang bam makmei kum, aniu tuang lungning khatni Khrista rui guang bangloumei tuang bam mak ge the. Sei Khrista guang pualoumei tuang meaning hei mak ge ti tuang e. Guang Augustus Caesar tuang latdanv theilayna, katuang katuang kandih thangc talana census hei maansei sing chakmei sw ni ni themei tuang zauc, latdanv pat timei zaeng Joseph le Mary hei Galilee tuang kaidai Nazareth khou rui katuang David kaidai Bethlehem thangc 80 miles, 128 kilometer puni aniu khou chak pat ri the miles hei. Kumna mi thangc tei zat ni khang tat tho twna, tat khang tat patmei tuang chang kang khou mi hei pat kamei tuang e. Rommei tuang riak khou tingkum every after 14 years, Rommei tuang maansei sing hei chak khwan e twna sa e. Mi twin so the purpose of military and taxes. Military rammei thei, tax tuang purpose na mi hei, kasing chakmei tuang sw e. Kumna Jewsmei nunc guay rui na nganvmei male ni, na guay tei katuang katuang dilung bam thangc, city of his fathers twna sa e. Talana nang tuang zanc, nang tuang occupation, nang tuang property azuh nai bo rammei thei, nang tuang family kaguay tei mi hei register sw khang every after 14 years hei tat bam tuang e twna sa e. Mi tuang latdanv tei sei hei Mary kapumc rit lana, Jisu Khrista ti hei kabung khou phungclou lana kanei hei tat patmei tuang chang kang khou, mi hei na bam ni kei nimei ganv khou kanei khang bangloumei tuang bam mak khe mei ni ginbang kai khou tei kanei mata khat guangna khatlou lana mi khou tei na bam khang chwmei ganv khou ginbang kai khou tei kanei khang bam mak khe twna sa e. Mi tuang inn twna samei ntaw tuang hotel le aniu cham mak khe baihmei. Ntaw tuang hotel tu nap ganv nang khang pheybaanv kaguay ni tii puni mei ti mi tuang ganv khou inn samei hei nang napduam phungc lana nang tuang pheybaanv phungc lana zingnu khat kanei mata khatna guangna laklangna nang tat nimei tuang bam tei tat tang ngam makmei ganv khou nthakloumei tuang bam e twna sa e. 128 kilometers Mary le Joseph hei census si khang tat nimei tuang chang kang khou tei guang bangloumei hei gutmei ganv mi tuang ginbang kai khou there is no place ni in the inn. Mi tuang ginbang kai khou tei bam mak ge twna sa e. Inn twna samei hei lodging for travellers aniu meic guayna kum thay e. Kumna mi tuang inn twna samei OT khou zauc tei three times mi hei aniu how puni. Mi kiu, Joseph tuang chai nunc guay rui na Egypt le Canaan khou tat bammei ta ganv khou tei inn, ginbang kai khou bangloumei aniu how e, inn twmei tuang words hei. Genesis 42 tuang 27 khou how puni, 43:21 khou ni how puni. Hei tang khou Moses rui na from Egypt to Midian, Midian khou, Egypt khou rui Midian thangc Israelmei nunc guay ta kamei rui na lead sw tat bammei tuang ganv khou tei mi tuang inn twmei khou tei kamei ni banglou e twmei ni Bible khou record nai e. Exodus chapter 4 verse 24 khou zauc e the. Kumna Joseph kanei Mary hei ni mi tuang inn, ginbang kai khou tei zip khatlou khang mata khatna na bamlou khang guangmei ganv khou bam mak khe twna sa e. Kum tina kiruai gimei tuang bam khou, kiruai khouringh khou na balou bam khou, rey khou tuang inn hei maansei bammei tuang bam khang khat, rey khou tu camels, hei tuang horse kaniw guay hei gari tuang taw aniu kumna mak ge travel swmei ganv khou. Kum timei zaeng khou mi khang hei na kaniw khouringh bam khang khat, maansei bam khang bai nilou bam timei za de. Kumna khouringh tuang bam khou tei Joseph le Mary hei banglouna Jisu Khrista ti hei pualou kan tuang e twna sa e. Kummei tiki mi tuang innkeepers, mi tuang ginbang kai khou tabui zaeng khou bam mak kum nai bam kan de, kummei tiki lungning sing khou rui nzianmei khou kadanmei rui kazauh lana, mi tuang innkeepers, ginbang kai tuang kaipouc tei swlou nuh e tw tuang e. Kummei tiki swlou makmei tabui zaeng khou rui cho tw e tw tho. Kalungning khou Joseph kanei Mary hei poor face, lungcsimei tuang lun swna guang kan e na aniu guay kum chaklou e. Kum tina kata thow swlou mak khe. He was careless, kati hei kadanmei tuang mak khe, no mercy, no sympathy, kakhou nzian lung swmei. Mi tuang innkeepers, ginbang kai zauc sinna bammeipu khou tei kakhou mak timei zat the. Receiving only high rank guest for money ni. Kakhang tips tiiloumei rammei tei tuang ginbang loumei tuang bam khou maintenance khang kamei sandui twna kahawmei zaeng khou rui na lungc gay chingkhiumei, ningting takmei, samei daihmei guayna tei kamei rui welcome sw tuang. Mei di Mary le Joseph ta liumei lun swna ni, gadha khou dungcna guangmei ganv khou, takuan khou dungcna guangmei ganv khou thow rui nang ta receive swlou o, receive swlou ni mak khe, aniu guay how e. Kum timei zaeng khou kanei khang mi tuang ginbang kai khou tei bam mak ge tw tuang e. Kumzaeng khou sei aniu nei Khrista thu guang pualou the tei mi pualoumei tabui khou pualou khang cho tw e thei, aniu tuang lungning khou pualou khang e tw tuang e. Mei sei aniu tuang lungning khou mi tuang innkeeper rui na Mary le Joseph ta thow swlou makmei kum, kadallou mak makmei kum, nang sandui sanlan dana kahawmei tuang panty khou aniu hei thang tei aniu tuang wakhan hei tabang khwan ni tho. Jisu Khrista ta pualou khang Mary le Joseph ryanrana guangmei hei katuang ram ryanra, katuang ram nzianlou aniu lungning sing khou chaklou lana, laalou mak ge thei, kakhatlou mak ge thei, aniu tuang panty hei ne Joseph le Mary rui na Jisu Khrista kandihmei nunc guay khang guloumeipu pualou nimei tei tei receive swlou makna, kiruai kai khou tii pualou kamei kum aniu lungning khou ramh makna, baih thangc Jisu Khrista rui guang pualou puni e tw tuang e. Kumna aniu Christmas ta miss swmei khou, Khrista rui aniu guang pualou nimei tuang bam ni swn thanlou khou, swn thanlou mak ge thei, Khrista khang bam mak ge thei, aniu tuang lung khou mei kumna guang pualou nina cho. Nang khou tabui tuang swn than khang nai bo, daih riu swmei, liantimei, agam agamei, mamamei, ntha boulamei, tu mba zangna mbamei tuang lungning swn, gaylwn swmei, howtimei, kuaklou thay makmei, aniu lungning khou padikna bammei ganv khou Jisu Khrista rui na aniu tuang lungning tuang ginbang kai khou tei guanna bangloumei tuang bam mak khe tw tuang e. Mi guay hei nang swn than mak san, Jisu Khrista asei hei gu banglou khang bam mak ge. Mi aniu swn than khang nai e. Mamamei, liantimei, daih riu swmei, kuaklou thay makmei, ntha boulamei, tu mba zang bamei, mi tuang swn guay hei aniu ganv than mak san thu asei Khrista guang puan puan thei na nang tuang lupa lakh azu expense bam nuh e. Khouringh guay gaymei, si guak gaymei azu dap man tu bam nuh e. Nang tuang puan rai lupa lakh tuang azu piuna bam nuh e. Nang kai decoration hei akai sei kum hei Christmas khou rui lakh khat tuang decoration sw ta ngai tu bam nuh e. Mi guay tei gay tei, mei tei, mi tei meaningful sw mak ge. Katuang purpose tei meaningful sw serve sw mak ge tw tuang e. Kumna aniu tuang lungning hei swn thanlou lana, Khrista rui na guang pualou nimei tuang bam kiu aniu laalou khou, tiilou khou tw. Kumna asei nang lungning khou Khrista pualou khang bam nai tei, bam mak ti sei, sei 2020 tuang Christmas khou rui aniu lungning guay hei swn than lana, suaihiam laa towmei tuang Christmas, nchunzaekmei tuang suaihiam laa towmei tuang Christmas hei sw khou twmei hei kadihlou nimei tuang the. Kumzaeng sei Khrista guang pualou khang aniu lungning hei swn thanlou mak ge thei, aniu tuang paap tuang lungning hei kaikham bang makmei ti thu, guay kai thangc mei puan ta kam puni e tw tuang e. Lu rui aniu guay kum swan e. Pamei lungning kaikham lan dai o, gumeipu gut bam kandiu, laalou tio, gut kandiu, gumeipu sang mun khou ding bam the. Kamei gut khang sang khana bam the. Palung kaikham lan dai o, gumeipu gut bam kandiu, laalou tio, gut kandiu. Nang tuang lungning, atuang lungning paap kaikham lan patlou mak ge thei, paapmei tuang lungning kaikham guay tei aniu Jisu Khrista rui guang pualou khang, guna bamlou khang laalou mak ge thei sei nang Christmas khou nang tuang crore lakh expense bammei tei nsa khou wastage kamanmei ta puni. Kumna aniu lungning kaikham hei lan dai patlouna, nang lungning, alungning khou Khrista guang pualoumei tuang bam khang tiilou khou, in ginbang kai khou bangloumei tuang bam makmei tuang lungning di sw ri khou tuang e. Kumzaeng khe swloumei guay khou Khrista tuang chuzaenghmei suaihiam tei gayna tiiloumei sw kandiu tho, laatowmei sw kandiu. Christmas tuang suaihiam meic guayna nang tuang kaikhunc khou, nang tuang panty khou, nang tuang phuamling khou laatowmei sw kaniw tho twmei hei kariaklou nimei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc tuang chuzaenghmei tuang suaihiam buna tiiloumei sw kaniw tho. Amen.